Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Федерацийы Советы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Барбашовы фӕз. Мемориалон комплекс сенатортӕ федтой спортивон мадзалы фӕлгӕты. Цӕгат Ирыстонмӕ уазджытӕ ссыдысты ӕппӕтадӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Алани 2010 хи цӕстӕй фенынмӕ. Бӕрнон кусджытӕ федтой гом арвы бын ӕфсӕддон историон музей Барбашовы фӕз дӕр. Ӕркастысты, Берлины Уӕлахизы парады чи архайдта, уыцы танк ИС-3-мӕ. Равдыстой ма сын Советон Цӕдисы хъӕбатырты аллей. Уазджытӕ ӕрымысыдысты Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй хӕсты быдыры йӕ туг чи фӕкалдта, уыдоны нӕмттӕ. Мемориалон комплексмӕ чи рбацыд, уыдоны хсӕн уыдысты Федерацийы Советы уӕнг Фадзайты Арсен, Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады экс-министр Сергей Аренин ӕмӕ Уӕрӕсейы спортивон хъӕбысхӕсты федерацийы разамонӕг Михаил Мамиашвили. Сенатортӕ федтой Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг Советон Цӕдисы 79 хъӕбатыры къамтӕ. Уазджыты дисы бафтыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутыл дзурӕг фотоэкспозици дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ хӕсты историйы мемориалон комплекс Барбашовы фӕз байгом кодтой 2008 азы Уӕлахизы боны кадӕн. Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг хъӕбатырты нӕмттӕ ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы Намысы мемориалы дӕр. Кадджын мадзалы сӕмбӕлдысты хӕстон цауты ветерантӕ, гӕрзифтонг тыхты ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн органты минӕвӕрттӕ. Сӕ хӕс сӕххӕст кодтой республикӕйы скъоладзаутӕ дӕр. Ӕрвылаз фарӕстӕм декабры Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты бон. 250 азӕй фылдӕр цӕуы ацы бӕрӕгбоныл. Советон рӕстӕг та снысан кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Схорзӕхджын дзы кодтой 11 000 адӕймагӕй фылдӕр. 79, куыд загътон, афтӕмӕй адӕймаджы сты Ирыстонӕй. 12 цӕгатирыстойнагы саккаг кодтой Намысы ордены ӕххӕст кавалерты ном. Уый фӕстӕ сфидар кодтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры хорзӕх. Уымӕй не мзӕххонтӕй схорзӕхджын кодтой 15 адӕймаджы. Ацы ӕмбырд райдыдтам ветерантӕ, фӕсивӕд, юнармеецтӕ, скъоладзаутӕ. Исчи ингӕн раз ӕрӕмбырд стӕм, кӕрӕдзийӕн баныхас кодтам ӕмӕ рацыдыстӕм мӕнӕ Намысы аллейы ӕмӕ дзы не мзӕххонтӕй Советон Цӕдисы хъайтартӕ, Намысы ордены кавалертӕ, Уӕрӕсейы хъайтартӕ се ппӕт ингӕнтӕм дӕр бацыдыстӕм ӕмӕ дидинджытӕ ӕрӕвӕрдтам. Ӕмӕ мах хӕс у уыдоны кадмӕ намыс дарддӕр хӕссын, фӕлӕ мӕ зӕрдӕйы зӕгъын, дарддӕр хӕстӕ куы нал уой, нӕ фӕсивӕд куыд хъомыл кӕнӕм, мӕнӕ хорздзинӕдтӕм, хорз хъуыддӕгтӕм, ӕмӕ уым дӕр уӕлахиз куыд уой. Фыдыбӕстӕйы хъӕбатыртӕн кад кӕнгӕйӕ абон мысӕн изӕр арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады музейы. Кадджын мадзалы уазджытӕ ссардтой, бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, уыцы хъӕбатырты нӕмттӕ. Советон Цӕдисы ӕппӕт цӕрджыты бӕрцимӕ баргӕ нӕ республикӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты нымӕцмӕ гӕсгӕ ахста фыццаг бынат. Уый дзурӕг у не мзӕххонты хъӕбатырдзинадыл. Сӕ кад ӕмӕ намысӕй ӕргом фӕлтӕрӕн сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Мидхъуыддӕгты министрады музейы бӕрӕгбон сси ӕрвылазон. Уӕрӕсейы гвардийы управленийы минӕвар кадджын уазджыты схорзӕх кодта арфӕйы гӕххӕттытӕй. Се хсӕн Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ Валерий Куков ӕмӕ Гасан Раджаб Оглы Начафовӕн. Уазджыты хсӕн уыдысты салдӕтты мадӕлты комитеты сӕрдар Татьяна Днепровская, паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ министрады ветерантӕ. Мадзалы архайдтой мидхъуыддӕгты ветеранты цӕдисы сӕрдар Петр Созыкин ӕмӕ прогимназ Эрудиты ахуырдзаутӕ дӕр. Мадзалы кӕронбӕттӕн архайджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕй сӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны кадӕн сарӕзтой сӕрмагонд акци дӕр. Профилон министрады кусджытӕ систой видеоӕрмӕг Джыбылаты Зауыры тыххӕй. Бынатӕн равзӕрстой Беслӕны йӕ номыл цы уынг ис, уый. Бынӕттон цӕрджытӕ радзырдтой, Уӕрӕсейы хъӕбатыры тыххӕй цы зонынц, уый. 2012 азы 29 октябры полицӕйы кӕстӕр лейтенант Джыбылаты Зауыр фӕмард фыдгӕнджыты ныхмӕ тохгӕнгӕйӕ. Уыцы райсом Зауыр йӕ службӕ ӕххӕст кодта Хъызлары постыл. 4 сахаты ӕмӕ 15 минутыл шлагбауммӕ ӕрбахӕццӕ хӕцӕнгарзӕй дзаг хӕдтулгӕ. Полицӕйы кусджытӕ йӕм ӕркӕсыны фӕнд куы скодтой, уӕд ӕрцыд срӕмыгъд. Фӕндаггон патрулон службӕйы ӕрыгон кусӕг Джыбылаты Зауыр адӕмы бахъахъхъӕнынӕн йӕ йӕ цард нӕ бавгъау кодта. Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ куысты ххӕстгӕнгӕйӕ Джыбылаты Зауыр цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй полицӕйы лейтенантӕн саккаг кодтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном. Джыбылаты Зауыры ном ӕнустӕм дӕр хъуыды кӕндзысты. Йӕ кадӕн нӕ республикӕйы арӕзт цӕуынц алыгъуызон спортивон ерыстӕ. Скъоладзаутӕн хъӕбатырдзинады урокты радзурынц йӕ лӕгдзинады тыххӕй. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн дӕр у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Вместе начиная службу в ОВД по Побережному району Республики Северо-Осетия Алания. Ӕз Джыбылаты Зауыры хорз зыдтон. Иумӕ барадхъахъхъӕнӕн органты службӕ кӕнын райдыдтам. Рахизфарсы районы мидхъуыддӕгты хайадмӕ мӕнӕй иу аз раздӕр ӕрбацыд. Зауыр уыди тынг ӕгъдауджын адӕймаг, цардуарзон, бирӕ ӕмбӕлттӕ йын уыди. Йӕ кусджытӕ дӕр ӕм иууылдӕр иттӕг хорз цӕстӕй кастысты. Уыди, зындзинады рӕстӕг ныфс хӕссӕн кӕмӕй ис, ахӕм адӕймаг. Уыцы сау бон хуымӕтӕг кусӕг бон уыди. Йӕ размӕ цы фыдгӕнӕг фӕци, уый ныхмӕ ӕрлӕууыди, хъуыды дӕр ыл нӕ кодта. Йӕ цард радта, цӕмӕй фыдгӕнӕг кӕдӕм хъавыд, уым адӕм хъыгдард ма баййафой. Указом президента Российской Федерации Ираны ӕмӕ Комсомольскӕйы хъӕуы сӕргълӕуджыты бафхӕрдзысты административон хуызы. Уымӕн аххосаг у прокуроры домӕнтӕ кӕй нӕ баххӕст кодтой, уый. Афтӕ цӕстдарӕн мадзӕлтты рӕстӕг районы прокуратурӕ куыд сбӕрӕг кодта, уымӕ гӕсгӕ дыууӕ хъӕуы хицауы хъӕбӕрхауӕццӕгтӕ ласыны тыххӕй регионалон операторимӕ сӕрмагонд бадзырдтӕ нӕ бафыстой. Закъонхӕлд аиуварс кӕнынӕн Кировы районы прокуратурӕйы кусджытӕ хъӕуы сӕргълӕуджытӕн снысан кодтой ӕмгъуыд, фӕлӕ разамонджытӕ уый ницӕмӕ ӕрдардтой. Закъонмӕ гӕсгӕ прокуратурӕмӕ сӕрмагонд гӕххӕттытӕ нӕ фӕхӕццӕ кодтой. Афтӕмӕй Кировы районы прокурор Иран ӕмӕ Комсомольскӕйы хъӕуы сӕргълӕуджыты ныхмӕ байгом кодта административон хъуыддӕгтӕ. Тӕрхондон прокуроры уынаффӕимӕ сразы ис. Аххосджынты бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй, бафиддзысты ивар. Ныртӕккӕ прокуроры домӕнтӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Хъӕбӕрхауӕццӕгтӕ ласыны тыххӕй бадзырдтӕ бафыстой. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой бӕлццӕтты ласӕн автотранспорт Дзӕуджыхъӕуы цы уавӕры ис, уый. Лӕмбынӕг федтой транспорт, уӕлдай ӕргом аздӕхтой техникон уавӕрмӕ ӕмӕ ӕдасдзинады системӕтӕм. Инспектортимӕ рейды рацыдысты республикӕйы транспорты министрады ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ. Ӕркастысты хӕдтулгӕты техникон уавӕр ӕмӕ сыгъдӕгдзинадмӕ. Ӕдӕппӕтӕй сбӕрӕг кодтой 40 автобусы. Лицензи ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ кӕмӕ нӕ разынд, уыдоныл сарӕзтой нормативон барадон акттӕ. Барадхӕлдтытӕ ма руадзыны профилактикӕ у хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Специалисттӕ рейды рӕстӕг пайда кодтой сӕрмагонд кусӕнгарзӕй. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн дӕр ахӕм рейдытӕ сты пайда. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтыл дӕр разамындӕттӕг компанитӕ ӕмӕ шофыртӕ ныр бакусдзысты. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ адӕмӕн сӕ бон у ӕппӕт хъӕндзинӕдты тыххӕй фӕхабар кӕнын ӕвӕстиаты бастдзинады телефонмӕ бадзургӕйӕ. Телефоны номыримӕ сыфтӕ ныхӕстысты ӕрлӕууӕн бынӕтты ӕмӕ микроавтобусты мидӕг. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм республикӕйы ногӕй цы рцыд, уый тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам сӕ цымыдисагдӕртӕй иу цалдӕр хабары. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Уӕрӕсейы социалон фӕллойадон ахастдзинӕдты фӕдыл къамис бахаста хъӕппӕрис, цӕмӕй пенсийӕ хӕстӕ мауал исой. Фӕллойадон кодексмӕ ивддзинӕдтӕ кӕй бахӕсдзысты, уый фӕнысан кодтой фӕллойады ӕмӕ экономикӕйы райрӕзты министрадты дӕр. Закъоны проект куы снысан кӕной, уӕд банчы хӕстӕ алыхуызон социалон фиддонтӕ исӕн нал уыдзӕн. Уыимӕ ма йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у ӕмӕ пенси чи исы, уыдоны социалон лӕггӕдтӕм дӕр банк бар нал дардзӕн. Уыимӕ ма мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ ӕфсӕддонты пенситӕй дӕр хӕстӕ исыны бар нал уыдзӕн. Ивддзинӕдты сӕйраг нысан паддзахад цӕрджытӕн цы социалон ӕххуыс снысан кодта, уый ӕххӕст кӕнын. Банк сӕм бар кӕй дары, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Конституци ӕххӕстгонд нӕ цӕуы. Афтӕмӕй сӕрмагонд гӕххӕтмӕ гӕсгӕ пенситӕ исыны бар ис цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдты фиддонты хӕстӕ, кӕд пенсийы бӕрц цӕрынӕн ӕппӕткъаддӕр ӕхцайы бӕрцӕй чысылдӕр нӕу, уӕд. Дзӕуджыхъӕуы аив кӕнын райдыдтой Ног азы бӕрӕгбонмӕ. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр арӕзт цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерланы хъӕппӕрисӕй. Йӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ дыууынӕм декабрьмӕ горӕт бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кӕндзысты. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгмӕ. Администрацийы сӕрмагонд ӕмбырды ӕрдзырдтой ӕппӕт хъӕугӕ куыстытыл дӕр. Ног азы бӕрӕгбонмӕ арӕзт мадзӕлттӕн сӕ фылдӕр ацӕудзысты Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы. Республикӕйы сӕйраг нӕзы бӕлас кадджын уавӕры байгом кӕндзысты дыууын фыццӕгӕм декабры Ленины номыл фӕзы. Бӕрӕгбонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикӕйы районтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы бӕлӕстӕ саив кӕндзысты алыхуызон рухсытӕй. Турчы туристтӕ исын райдайдзысты фысымуӕтты цӕрыны хъалон. Фысымуаты аргъӕй ма уӕлӕмхасӕн 2% хъӕудзӕн бафидын. Закъон йӕ тыхы бацӕудзӕн 2012 азы фыццӕгӕм апрелы. Хъалоны руаджы бюджет фылдӕр кӕндзысты отельтӕ, пансионаттӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ. Хъалон фидынӕй суӕгъд кӕндзысты паддзахадон фысымуӕттӕ, ӕмдзӕрӕнтӕ ӕмӕ ӕппӕтадӕмон организацитӕ. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ фысымуӕтты разамонджытӕ ног закъоны проекттимӕ разы не сты, фӕлӕ сӕм хъусырдарӕг нӕй. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжӕн снысан кодтой федералон инновацион фӕзы статус. Проекты райрӕзтыл кусдзысты 2023 азмӕ. Йӕ фӕлгӕты астӕуккаг ахуырады апарахат кӕндзысты технологон ногдзинӕдтӕ. Уыимӕ ма ӕнӕрлӕугӕ ахуырады системӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады пресс-службӕ. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты ног ахуырадон стандарттӕм, ахуырады хӕрзхъӕддзинады райрӕзтмӕ, студентты гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынмӕ. Проектыл кусын райдайдзысты 2010 азы. 2020 азы фӕнд кӕнынц методикон семинартӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн фӕзтӕ бацӕттӕ кӕнын. Уӕрӕсейы фигуристтӕ рамбылдтой дыууӕ сыгъзӕрин майданы юниорты хсӕн Гран-прийы Турины. Сыгъзӕрин майдан аккаг систы Уалыты Камила, бронзӕ рамбылдта Дарья Усачева. Юниорты хсӕн Гран-прийы финал ацыд фӕндзӕм декабрӕй ӕстӕммӕ. Уӕрӕсейӕгтӕй хуыздӕртӕ Шанайты Елизавета ӕмӕ Дэвид Нарижный. Уыдон бацахстой ӕртыккаг бынат. Ныр уал эфиры цыбыр рекламӕ банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атӕхдзӕн. Национ телеуынады комкоммӕ эфир ахӕм хабӕртты дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Гутойты Германы марӕгӕн йӕ ахсты ӕмгъуыд фӕдаргъдӕр кодтой афӕдзӕрдӕгмӕ. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты Рахизфарсы районы тӕрхондоны кусджытӕ. Уым тагъд рӕстӕджы бӕлвырд ӕркӕсдзысты Кудзаты Тимуры хъуыддагмӕ. Уый аххосджын кӕнынц Гутойты Германы мардыл. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕвдӕсӕм майы Беслӕны Кудзаты Тимур фӕхыл нудӕсаздзыд бынӕттон цӕрӕг Гутойты Германимӕ. Сӕйраг аххосаг Гутойты Герман Тимурӕн уайдзӕф кӕй бакодта ӕнафоны ӕнӕуаг митӕ кӕй кодта, уый тыххӕй. Афтӕмӕй йӕ Кудзаты Тимур барӕмыгъта кардӕй. Уый фӕстӕ та ма бартхъирӕн кодта, йемӕ чи уыд, уымӕ дӕр. Ацы ӕвирхъау цауы фӕстиуджыты фӕстӕ Гутойты Герман йӕ цардӕй ахицӕн. Йемӕ чи уыд, уый та ма бирӕ рӕстӕг йӕхи дзӕбӕх кодта рынчындоны. Тӕрхондоны Кудзаты Тимур йӕхи дардта сабыр. Зындис ыл, тыхст кӕй у, уый. Уымӕй уӕлдай ма йе ргом аздӕхта къамисӕнтӕй дӕр. Кӕлӕддзагыл цы хӕдзар банымайой, уый ӕнӕхъӕнӕй дӕр нымад у халинагыл. Ныхас цӕуы йе ппӕт бӕстыхӕйттыл дӕр. Уый тыххӕй Уӕрӕсейы премьер-министр Дмитрий Медведев бафыста сӕрмагонд бадзырд. Уый хауы аварион уавӕры ӕмӕ ныккӕлынвонг чи сты, уыцы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕм. Хӕдзар иу хай куы афаз вӕййы, уӕд иннӕ хай цӕрджытӕ арӕх нӕ фӕкомынц тӕссаг бӕстыхайы ралидзын ӕдас цӕрӕнуӕттӕм. Закъон арӕзт у ахӕм зӕрдӕхсаинаг уавӕрӕй адӕмы бахизынӕн. Ивддзинӕдтӕ бахастой хӕдзар кӕлӕддзагыл банымайыны фӕткмӕ дӕр. Бакуыста йыл Уӕрӕсейы арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Хӕдзар цы уавӕры ис, уый сбӕрӕг кӕнынӕн курдиат бадӕттыны бар ис куыд муниципалон скондтӕн, афтӕ хӕдзары цӕрджытӕн дӕр. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ Цӕгат Ирыстоны 2025 азмӕ кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивдзысты 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Хуссар федералон зылды Кореновскы ма Мӕздӕджы ӕфсӕддон аэродромы рацарӕзт кӕронмӕ фӕуыдзӕн 2020 азы кӕрон. Уый тыххӕй информацион агентад Интерфаксӕн фехъусын кодта Хуссар ӕфсӕддон зылды цыппӕрӕм ӕфсады командыгӕнӕг Николай Гостев. Объектты 70% срӕвдз уыдзысты ацы азы кӕронмӕ. 2020 азы кӕронмӕ та сӕ баххӕст кӕндзысты кӕронмӕ. Ныртӕккӕ аэродромты сӕйраг объекты арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Хӕдтӕхджытӕ фидаргонд фӕткмӕ гӕсгӕ тӕхынц. Цӕгат Ирыстоны хъӕды хӕдзарады кусджытӕ абон сарӕзтой рейд горӕтгӕрон районы. Сбӕрӕг кодтой, хъӕды бӕлӕстӕ цы уавӕры сты, уый. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой заз бӕлӕстӕм. Ацы рӕстӕг сӕм уӕлдай цӕстдард хъӕуы. Уый тыххӕй ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕм бирӕтӕ ӕнӕсӕрфат митӕ кӕнынмӕ сӕ ныфс бахӕссынц. Уый та закъонхӕлд у. Хъуыддаг ӕвзӕрырдӕм ма руадзыны тыххӕй сӕрмагонд службӕтӕ цӕуынц ахӕм басгӕрсты. Сӕ сӕйраг нысан сбӕлвырд кодта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Нӕ республикӕйы хъӕды хӕдзарады кусджытӕ абон сӕхи райсомӕй райдыдтой цӕттӕ кӕнын ацы балцмӕ. Ӕмӕ сын фыццаг хатт нӕу. Ацы адӕм иумӕ дыууӕ хатты нӕ басгӕрстой хъӕдтӕ. Сӕ хӕс у, куыд ӕмбӕлы, афтӕ зилын, хъӕды цы бӕлӕстӕ зайынц, уыдонмӕ. Вӕййы нын графикмӕ, графикмӕ гӕсгӕ рацу-бацу кӕнӕм, хъахъхъӕнӕм мӕнӕ елкӕтӕ, Хъӕрмӕдоны. Ис нӕм служебный машинӕтӕ ӕмӕ служебный машинӕтыл алы бон дӕр рацу-бацу кӕнӕм. Хъӕдмӕ сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ зилын хъӕуы, зӕгъынц хӕдзарады кусджытӕ. Ӕрмӕст бӕлӕсты хӕрзхъӕддзинады уавӕрмӕ нӕ хъӕуы кӕсын, фӕлӕ ма сӕ адӕмӕй дӕр арӕх хъахъхъӕнын бахъӕуы. Ацы зазбӕлӕстӕм сӕ цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕуы хъӕды хӕдзарады кусджытӕ. Уыдон ӕрвылаз кӕсынц зазбӕлӕсты уавӕрмӕ. Хъахъхъӕнынц сӕ, ӕнӕзакъонӕй сӕ чи калы, уыдонӕй. Уӕдӕ сӕ сӕйраг куыст уый мидӕг ис, цӕмӕй зазбӕлӕсты нымӕц къаддӕр ма кӕна. Хъӕуы хъӕды хӕдзарады хистӕр инспектор Зассеты Омар нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый сӕумӕрайсомӕй рацӕуы Хъӕрмӕдоны хъӕдмӕ, бӕлӕстӕ цы уавӕрты сты, уый фенынмӕ. Алы бон дӕр райсомӕй мӕм куыстӕй ссӕуынц ӕмӕ суанг изӕрмӕ патрулировать кӕнӕм, мӕнӕ хъахъхъӕнӕм ӕрдз, назбӕлӕстӕ хъахъхъӕнӕм, цӕмӕй сӕ хӕсгӕ дӕр мачи кӕна, кӕнгӕ дӕр мачи кӕна, стӕй пожары дӕр хъахъхъӕнӕм. Стӕггӕ кӕрдӕг хус у мӕ бирӕ ахӕм адӕмтӕимӕ йӕ не мбарынц мӕ судзинц кӕрдӕг. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы хъӕдхъахъхъӕнӕн хӕдзарады фӕллой кӕнынц бирӕ кусджытӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис йӕхи хӕс. Сӕрмагондӕй ацы адӕм кӕсынц Джызӕлмӕ, Рӕмӕдагмӕ, Дзуарыхъӕуы хъӕдтӕм. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыдон аудынц алы бӕласыл дӕр. Заз бӕлӕстӕ цӕуынц уӕлдай хъахъхъӕд. Бӕлас чи акала, уымӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы ивар 3500 сомы бӕрц. Уымӕй уӕлдай ма бафидын хъӕудзӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ, хъӕды хӕдзарадӕн знаггад ракӕнд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Къутӕрты Айдӕ Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц туроператортӕм фӕкӕсыны системӕ саразын. Бакусдзӕн ыл республикӕйы райрӕзты агентад туризмы регионалон комитетимӕ иумӕ. Уый, уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Фӕнды нӕ снысан кӕнын цалдӕр туроператоры. Хорз уаид канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕй дӕр туристтӕ куы ныггуылф кӕниккой, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Уыимӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты цӕттӕ кӕнын райдыдтой туризмы къабазы специалистты. Уыцы хӕс Битарты Вячеслав сӕвӕрдта республикӕйы ӕппӕт уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты размӕ. Ӕппӕт мадзӕлттӕ фыццаджыдӕр хъӕуынц Мамысоны проектӕн. Курорт куы байгом уа, уӕд дзы хъуамӕ цӕттӕ специалисттӕ кусын райдайой. Республикӕйы куыстдӕттыны уавӕрыл дӕр ахӕм практикӕ хуыздӕрдӕм фӕзындзӕн. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав дзыллон информацион фӕрӕзтӕн радзырдта медиафорумы рӕстӕг Махачкалайы. Тарскӕйы фыццӕгӕм скъолайы хӕрзӕрӕджы байгом сфӕлдыстадон ӕрмадз. Сабиты дзы ахуыр кӕнынц рагон ирон музыкалон инструменттӕ аразыныл. Ӕрмадз фӕзынд Деметы Зауыры хъӕппӕрисӕй. Скъоладзауты канд инструменттӕ хи къухтӕй аразыныл нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ ма сыл цӕгъдын дӕр. Куыд цӕуы ӕрмадзы куыст, уый фенынмӕ горӕтгӕрон районмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Гыццыл чызг дыууадӕстӕнон фӕндырыл цӕгъдгӕ ныр стӕм хатт фенӕн ис. Рагон инструментыл Зӕгъойты Милана тынг цымыдисӕй ахуыр кӕны. Цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ, зӕгъгӕ йӕ куы бафӕрсай, уӕд йӕ дзуаппыл иу уысм дӕр нӕ фӕдызӕрдыг кӕндзӕни. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы йӕ хъӕлӕсӕй ӕмӕ къухтӕй куыд архайын, уымӕй. Ӕмӕ йӕ Хуыз. Скъола куы фӕуон, уӕд мӕ фӕнды мӕ сӕр сбӕттын музыкӕйыл ӕмӕ ахуыр кӕнон 12 талон фӕндырыл. Фӕнды ма ноджы сахуыр кӕнын дала фӕндырыл. Ацы сфӕлдыстадон къорды сабиты канд рагон музыкалон инструментыл цӕгъдын нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма сӕхи къухтӕй аразыныл дӕр архайынц. Дыууадӕстӕнон хъисын фӕндыр. Кӕд дыууӕ къуырийы йеддӕмӕ нӕ архайынц, уӕддӕр инструменттӕ ӕмбырд кӕнын базыдтой. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуынц ацы инструменттӕ. Дыууадӕс тӕлон фӕндыр ма мӕнӕ хъисын фӕндыр. Адӕммӕ фӕнды сахуыр кӕн, саразын. Йӕ корпус мӕ бын, сте уыцы корпус мӕ бын хъӕуы баклей кӕнын, основаниемӕ дрифт кӕуыл хӕсджынӕ, уый. После этого йӕ сӕр хъӕуы саразын, афтӕ. Рагон ирон музыкалон инструменттӕ аразыныл сабиты ахуыр кӕныны хъуыды разынд Деметы Зауырмӕ. Цалдӕр азы дӕргъы йӕхӕдӕг дӕр уыцы куыст кодта. Тынг ӕй фӕндыди нӕ рагфыдӕлты традицитӕ дарддӕр иннӕ фӕлтӕртӕм хӕссын. Ӕмӕ йын ныр ахӕм фадат фӕцис. Тарскӕйы скъолайы байгом кодта ӕрмадз. Ныртӕккӕ фӕндзӕм къласӕй хистӕр скъоладзаутӕ цӕуынц ардӕм. Алкӕй дӕр дзы фӕнды хи къухтӕй инструменттӕ аразыны сусӕгдзинӕдтӕ базонын, стӕй ма сыл цӕгъдын дӕр сарӕхсын. Алкӕмӕ дӕр дзы Деметы Зауыр лӕмбынӕгӕй йӕ цӕст дары. Цӕмӕй кӕстӕртӕ архайуй, зонуй сӕ культурӕ, цӕмӕй зонуй сӕ зарджытӕ, сӕ кадджытӕ, се гъдӕуттӕ, сагъд, сӕ сӕгътӕ, уым бирӕ цыдӕртӕ ис. Рӕсугъд сты ма сӕ хъумӕ зонуй, цӕмӕй сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕттуй, цӕмӕй хъӕзныгӕй-хъӕзныгдӕр кӕнуй. Цас фылдӕр адӕм зоно сӕгъдын, цас фылдӕр адӕм зоно зорын, сӕ аразын, уыц хъӕзныгдӕр уыдысты. Ӕрмадз Деметы Зауыр сифтонг кодта йӕхи хъарутӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ӕрмадз саразынӕн стыр ӕххуыс бакодта скъолайы директор Тъехты Дунессӕ. Куыддӕр йӕм йӕхи бахатыдта, афтӕ йын скъолайы кабинет радих кодта. Зауырмӕ фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис. Фӕнды ма йӕ сабиты уадындзтӕ, лалым уадындзтӕ ӕмӕ гуымсӕгтӕ аразыныл дӕр сахуыр кӕнын. Сабитӕ цы инструменттӕ саразой, уыдоныл-иу сӕхӕдӕг хъазын ахуыр кӕндзысты. Сӕ хай та сын сӕвӕрдзысты скъолайы ирон культурӕйы музейы. Ӕрмадзмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ рагон ирон музыкалон инструменттӕ хи къухтӕй саразын бафӕлварын у алкӕй бон дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Штауф ТВ-ыл стауын зӕгъын ӕнӕнизмӕ нӕ ма стут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.